un bon voyage entre les textes de Marcel Moreau et les textes de ceux qui l'aiment et qui continuent finalement de le célébrer à travers leurs propres écrits. Voilà, bonne soirée. À travers elle, les auteurs en rupture de pragmatisme devront souffrir pour délivrer de ces fers la parole profonde et vraie. Je vais vous lire un extrait d'un texte que j'ai écrit à la mort de Marcel et qui se trouve aujourd'hui à la fin de mon livre « L'île quimboiseuse ». C'est mon premier roman-poème. Je l'ai écrit entre 2016 et 2017 et il vient tout juste d'être publié chez Maelstrom. Et donc je vous en lirai aussi un extrait pour terminer. Lors de notre première rencontre, quand j'ai osé dire à Stéphane Thibault que j'écrivais, ses pupilles sont devenues gigantesques. Et dans son avidité, il m'a dit « Tu me donnes envie de relire Marcel Moreau ». Quelques mois plus tard, le documentaire était en route, et il y avait sur mon chemin cet écrivain à l'aura si ample et mystérieuse, qui désamorçait mon intimidation en m'offrant du Porto avec une simplicité désarmante. Il posait des questions, voulait me connaître, moi qui n'étais personne. Et si peu de gens aujourd'hui ont cette curiosité généreuse et simple pour les gens qui ne sont personne. Quel privilège d'avoir pu côtoyer ce grand homme qui réclamait nos visites à chaque coup de téléphone avec une énergie joyeuse. Quel honneur d'avoir pu si souvent entendre sa voix impatiente balayant mes questions pour me demander « Alors, ça avance pour ton livre? Tu as trouvé quelqu'un pour le publier ?» Et ils sont si nombreux, les écrivains qui, comme moi, ont été poussés, encouragés, choyés par Marcel Moreau. Si je pleure aujourd'hui, c'est de devoir m'éveiller dorénavant dans un monde où Marcel Moreau n'est plus. Qui pourrait vouloir d'un monde qui n'a même pas conscience de ce qu'il perd? Y aura-t-il encore quelqu'un pour nous accueillir avec de la lèvre, du Porto et du boudin à 10h30 dans un antre imprégné d'écriture jusque dans les murs? Y aura-t-il encore un ogre littéraire si vivant, qui écarquille les yeux en vous avalant dans son gouffre de sincérité lorsqu'il cherche le mot qu'il veut dire, avant qu'un large sourire vous bouleverse et se transforme en rire qui résonne sans crier gare? Y aura-t-il encore un puissant chaman des mots dont on cherche la compagnie pour un vrai moment de chaleur humaine, pour de vrais débats sur la langue, si humble et bon vivant qu'on sauterait dans le train sur un coup de tête, avec la simple envie de lui offrir de la saucisse blanche de son pays, un poulet rôti et une tarte aux abricots? Y aura-t-il encore un géant de la littérature pour me dire, dans une infinie douceur, plongé dans ses pensées, si Pollan était encore là, je te le présenterais? Y aura-t-il encore un faiseur de mots si généreux dans son art, aux préfaces qui ouvrent les cœurs d'écrivains à la lumière de la bienveillance, la vraie, pour toujours? Y aura-t-il encore un écrivain avec qui parler d'écriture revient à atteindre une dimension supplémentaire, à se rapprocher de soi en même temps que de lui, et croire à jamais que le travail des mots a du sens? Je viens seulement d'arriver, de trouver et de prendre la place qui est la mienne, et Marcel m'a déjà porté si loin. Marcel Moreau a enlevé les doutes fabriqués en moi depuis l'adolescence, et Stéphane Thibault est son passeur. Il était son passeur auprès de moi avant que nous le rencontrions, car chaque jour, depuis que nous nous connaissons, quand je rêvasse, il m'enjoint « Écris ». Je vois les yeux souriants de Marcel, et j'écris. Chapitre 12. Le Gosier. Quartier de Patchéville, 1h12, un samedi. L'appel de la tourbe, je l'ai vécu 100 fois. Des mois que j'arpente sans fin de fête, cette pente sans fin. Patchéville, j'en pars, j'y reviens. Bad tribe bègue qui émassait les embages pour ce que j'en sais. Et c'est encore la ruée vers l'ordinaire, ondine de grains de poussière. Ça fait fureur sur l'île grivoise, où l'on s'éternise sans décision prise. Patchéville,
Pan de l'île en suspend le jour. Pan de l'île. Tes néons rouges gonflent le cou, tes bagouses enflent sur tes doigts. Ta main gigantesque est comme un trou, noir du chagrin des hommes. Tu grossis de leur misère, tu désaccordes leur enfer, tu l'habilles, ils l'oublient. Psychotique illusion, tu frappes de front les infortunés. Patchéville, tes sémaphores sont des traquenards. Un pied dans le bourbier, il est trop tard. Pris dans tes filets qui bavent, il ne sert à rien de se débattre. Vendredi serre déjà ses chevêtres. Tes victimes l'ont dans l'os. Tu voudrais fuir comme le vent dans l'Olos, qui pend au mur, mais ton son assourdi me détient. Ma barque, où es-tu? Le soir est mûr, tu peux revenir. Patchéville, tu cours. Tes rues antilopes se dérobent à mes recherches. Là où se tenait mon pub sans âge, les pin-up des bas-fonds dandinent le derge. Mes rares amis s'émeuvent de mon acharnement, eux qui chaque semaine embarquent, aucun questionnement, sans avoir jamais vu la jungle en barque. Chaque nuit je me casse les dents, la gueule de mes rêves en dents de scie du small boat jungle me contamine. Patchéville, je voudrais rentrer à la brasse, mais tu me brasques et je m'aligne. Tes conduites exudent tes insuffisances. Il t'en faut plus, toujours plus. Patchéville, écartèlement des chairs, je trébuche sur tes os. Pas besoin de graines sur tes gluaux, les corps s'empilent seuls. Et les pauvres loques qui attendent encore pour rompre les rangs que l'aube sonne la berloque se méprennent. Car le jour n'est de la nuit qu'une altération controuvée, contournement coire, jamais démasqué. Patchéville, chemin des tristes, qui dans les délices viciables entortillent leurs rêves filasses, immergés dans la pollution auditive des licoristes. Des fêtes animées, les fêtes enterrées se trouvent plus bas encore, plus bas. Patchéville cesse la frime, dans ton eau je fripe, mais je me laisse faire et défaire, dans la foule en laisse je rosille, grisée. Glisse mes mots doux dans ton col amidonné. Patchéville, serpent jouasse, je plonge au fond de tes bouis-bouis dégueulasses. La peur chaude s'est murée en moi. Je suis une chose, viens jouer avec moi. Patchéville, pucier, puant, pugnace, pulpite, pulsatile, puccini, putride, animal, je me relave les mains dans ton purin. Chez toi les clubs sont des chalands. Ils gardent les corps vivants jusqu'au petit jour. Tu pêches à la puche, les perdus sont ton crangon. Patchéville, montagne creuse, je te rampe, remplie du sang des pièges que tu me tends. Tant pis pour moi, la miséreuse des temps modernes. Au fond de tes yeux ternes, j'ai trouvé tes pupilles. Regarde-moi, Patchéville. Je me suis saoulée pour ne plus te voir, mais mes paupières embrochées sur tes palancres, bloquées, péantes, m'obligent à me repaître de ta nuit. Je les vois, tes poulains qui prolifèrent, au creux de ta frayère, réservoir sépulcre où les soifards exultent. Patchéville, toi qui ne connais que la nuit carnassière, je ne sais plus comment ailleurs la nuit est faite. Aujourd'hui comme hier, dans ton tombeau je cuve, dans ta bière je m'encapsule et je mousse. Fondu dans les cris inaudibles, je m'enfonce, tympan défoncé, je bois le pulque, je titube, tu bats en berne. Patchéville, bois flotté licencieux, bois, ils disent, les seaux s'en font. Fondement de la descente en léthargie, choc des basses à répétition, sodomie des sons dans la roche de l'île. Le soleil revient-il? Vraiment? Après Patchéville? Un dernier regard sur le dehors, où les cafards s'agitent encore et je suis à toi. Patchéville, fais ce que tu veux, tourne-moi le dos, serre-moi le plat, de la main la gifle, de résistance, il n'y a plus une once en moi. Je suis à toi, je te le dis, je m'évertue, mais tu n'écoutes pas, Patchéville, viens-en au fait. Fais-moi voir, fais-moi moite, marche-moi dessus, durcis-moi, fais-moi roide, fais-moi venir entre tes doigts crades, fais-moi bouillir les viscères, serre-moi de l'intérieur de ces ongles rieurs, titille-moi le foie et les humeurs mortes de mes joies d'autrefois. Patchéville, dans les lombriducs que sont tes reins, je m'affale. Il est trop tard pour déserter l'animal qui tourne en rond en moi.